Sarpi kehai polote Karbi Anglong arlo abang ke maduta kachini ne abang amatsi avelo. Langdam elo polote amen abang kachini abang kavetuta hai. Boda Sarpi kehai mate sangpi Tado Beypi kedam tang penangan na ciklopen keso det penajok lam kanarjan along klamalong avevang asonsi tekpon longlo. Karbi lamarjan along kehai nai asarpi kehai mate sangpi Tado Beypi kedam tang ciklojon ni malompen breast cancer keso kachelong lokajok DMCA chalongsi se chelang bomlo. Alang li keso ke meji aphan pura Guwahati lapen Dimapur along loksi arnivang kachehelat nanglo. Keso ke meji aphan chulang isi abang ke operation nang koklo. Bonta operation data pita arlo me kangdang o ajoksi non ke heart stame infection nang dokoklo. Bang sojok non amat kimosi pinang bomlo. Difu Medical College lang sido. Dat Difu Medical College lang kasama di Karbi Anglong live arat man ke baklang poning tung ba pachi ni poning tung bang ano. Ili tung Karbi Anglong mate nong nak kachetang klong lamarjan nong siparjan tung berabang phi sangpi Tado Beypi penangana ni keso ani di kueson alang itu non keso kachelangji aphan along nong le pelang alang itu cijor lam lapen non keto bom adim sita melang itu non mage keche jor tu sonang neng sinang lilo itu mahine kote tum rap ke rap tu sita me laan bera tangka pengke na hokta le dang belang kati non ke kimo ki pinang jiang deng keso bangke lalu blood cancer mate ena labanso chulang kichu la sodim long labanso breast cancer long bawa ajari si alang lifan non hejong si operation lo nasi alang lifan non ini mesti alang lifan dulu alang lifan Tado Beypi lapen alang ligeri jum Karbi Film Society pan penangan yang cepat dulu naman philo no happen kailo hal Karbi Film naik pan ceng ka cepat dulu naik ban philo Karbi Cultural Society pan nang cerap tang cetu dulu kai kemat nang itu han Karbi Anglong live ke lang ratu pan na joni di bana la anu tin da phawe siber no pokem no sia kem no an ke nang cerap man cetu dulu si ning ke nang like laban so breast cancer ke so join si not man operation lo sampai operation sampai non kimo iklem yang deng dupik lang lapen labang so amek non bangke la ponsi kap jada join si non bangke kimu ta pinang kokku nasi operation lo sedami remove lo sedami non anta danger zone pen cetrek relang Karbi Anglong live ahin pensitami sangpi Tado Beypi keso alamo arjudun longsi Difu Medical College and Hospital along an palidamsi sangpi Tado Beypi pen keso puthak jingki jethan pedodamlo lapen Karbi Anglong live kilang akorti injira tumsitami ilitum angjir sangpi Tado Beypi akisung along arjabdun pen asap kera ponjia phansi kachuning risitami padukpon aning ke mia bang phua bang phijong sik kerap jining hang to polote screen along ke paklang pon Tado Beypi account number 202640413112 IFSC code SBIN 0014180 State Bank of India Difu Bazar branch along Pale Damlote Long Ikpo. News report Bikram Teron, Karbi Anglong live.